Зылӏ, мис апхуэдэу дунейм темыхуэу щытт жи. Лей куэд зэрихьэу, цӏыхубзкӏи ерыщ. Иджы ар цӏыхубз Гьэфифэ жаӏэ хьэрыпхэм. Гьэфифэр зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжра, зихъумэж. Ауэдэ гуэрым и нэр фӏэнащ. Кӏэрымыкӏыу мис апхуэдэу иужь итщ ар абы. Зы махуэ гуэрым зэман мис апхуэдэу къыхихщ абыжым икӏи унэм щӏыхьэжауэ, унэм зыри дэмысу, щӏэмысу, Кӏэлъыщӏыхьащ ар. Кӏэлъыщӏыхьэри, бжэр игъэбыдэри, модэу жриӏащ. Мис мы бжэр згъэбыда, нэгъуэщӏ бжэ иӏэу щытмэ, адрейхэр егъэбыдэ, жерикӏэ. Цӏыхубзым жриӏэщ. Арати, цӏыхубзыр ӏукӏри къигъэзэжащ. Къигъэзэжри, бжэуэ диӏэр згъэбыдащ, жиӏа, ауэ зы бжэ закъуэ къэнащи, схуэгъэбыдэкъым, жиӏащ. Сыт хуэдэ бжэ къэна, жерикӏи мори щиувыкӏым, Алыхь Тэхьэлэ дыкъызэрилъагъу, дыкъызэрищӏэ бжэр схуэгъэбыдэкъым, жиӏащ. Мис а псалъэр щызэхихым, мис ар жысӏэну сызыхуейр, ар и гум, и гум занщӏэу жьыхэуа лъэӏэсри икӏи зыкъищӏэжащ, зыкъищӏэжри адэкӏэ нэгъуэщӏ. Нэгъуэщӏ гъащӏэ иӏэ хъуа а лӏым жерикӏи къыхощ.